Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: 18 шықәса арежим ӷәӷәала Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбамҭала аишьцәа Џьынџьалаа аҭакра рықәҵоуп. Аҳҭнықалақь Ахадара Аҟәатәи аџьармыкьа хада акәша-мыкәша зинда хәаахәҭра алмыршаразы аусурақәа еиҿыркаауеит. Рашәарамза 12 рзы Урыстәыла иазгәарҭеит зегь реиҳа иқәыԥшу аҳәынҭқарратә ныҳәақәа ируаку Урыстәыла амш. Убри инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Урыстәыла амш идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы ҷыдала иҳәоуп. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәмилаҭтә ныҳәа Урыстәыла амш. Абри амш инаркны ихацыркхеит уҳәар ҟалоит имариамыз хьӡи-ԥшеи зцыз ашьақәгылареи аҿиареи рымҩа ианысыз Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҭоурых ҿыц. Урыстәыла ажәлар рыԥсадгьыл иазгәдууп, уаҵәтәи рԥеиԥшгьы агәра ргартә иҟоуп иахьа. Гәахәарыла иазгәасҭарц сҭахуп аиҩызара шьаҭас измоу аԥсуеи аурыси жәларқәа реизыҟазаашьақәа. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит аԥхьаҟагьы ҳтәылауаа реизҳазыӷьара хықәкыс измоу ҳҳәынҭқаррақәа ганрацәала русеицура арӷәӷәаразы. Акыр зҵазкуа абри амш аҽны, Владимир Владимир-иԥа, азин сышәҭозар, ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, агәамч, аҭакԥхықәра зцу аҳәынҭқарратә усураҿы аринахысгьы аихьӡарақәа, Урыстәыла ажәларқәа аҭынчра, аизҳазыӷьара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Жәлар Реизара адепутатцәа рыхьӡала Урыстәыла амш рыдиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахеилак алахәылацәеи Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәеи. Иара убас Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа Урыстәыла амш идиныҳәалеит Урыстәыла аиҳабыра рхада Дмитри Медведев. Иахьа Урыстәыла амш аҽны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин ҷыдала аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит. Уаҟа дрылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи русеицура ԥхьаҟатәи аԥеиԥш, убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Уи шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс. Затронули тему женевских дискуссий. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбамҭала аишьцәа Џьынџьалаа 18 шықәса арежим ӷәӷәала аҭакра рықәҵоуп. Урыстәылатәи аԥсшьаҩы Андреи Кабанов ишьреи иҭаацәа рӷьычреи рзы. Иара убас 100 000 мааҭ аԥара ааха зауз ирзыршәароуп. Аԥсны иҳаҩсыз ашықәс азы ацәгьоурақәа инарылукааша ари ахҭыс ҟалеит ҵыԥх аԥсшьара аамҭа ашыкьымҭаз. Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан Москвантә иааны зыԥсы зшьоз гәыԥҩык атуристцәа ирықәлеит бџьарла еибыҭаз аишьцәа Даури Адгәыри Џьынџьалаа. Урҭ ршәаны рԥареи рхьымаҭәеи рымырхырц иалагеит. Ацәгьоуцәа шасыс иргеит ҩыџьа аҳәсеи ԥшьҩык ахәыҷқәеи. Ацәгьоуцәа ирҿагылаз ахацәа руаӡәк ӷәӷәала дырхәит. Ақәылаҩцәа ихәны иҟаз аԥшаҳәаҿы дааныжьны иҭаацәа ҳәынҷаны иргеит. Анаҩс иара ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа азашшразы 10 мш аамҭа рымоуп зус рыӡбаз. Анаҩс уи азакәантә мчра аиуеит. Лаҵарамза 10 рзы Москватәи аипподром аҟны имҩаԥысуаз Урыстәыла Ахада Владимир Путин ихраҿагаразы 15-тәи жәларбжьаратәи аҽырҩрақәа рҟны актәи аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Аԥсны азы иҩуаз аҽыҩқәа. Урыстәылантәи ихынҳәыз ҳреспублика аҽтәы спорт азы афедерациа анапхгара идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылараҿы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла аҽтәы спорт азы афедерациа анапхгара дрыдныҳәало иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ақәҿиарақәа ҳтәыла ахьӡ шҭырго. Ҩ-ҭыԥк аԥхьатәиқәа Аԥсны иаиоуртә иҟалеит. Сгәы иаанагоит, ари даараӡа еиӷьӡара дууп. Иҵегьы алҵшәа бзиақәа абри аҽыбӷаҟазара иазку аусқәа рҿы, аҽырҩрақәа рҿы еиҳаны иҟалартә еиԥш абас ҳацныҟәалароуп. Зегь раԥхьаӡа са сзеигәырӷьо, ианакәызаалакгьы исҳәоит, Урыстәыла ҳнықалақь аҿы иара абарҭ аицлабрақәа имҩаԥырго ԥыхьа даҽакала ахьӡ рыман. Уажәы са иахьынӡаздыруа, ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟа аԥсуа ҳәынҭқарреи ауаԥсаа ртәылеи иалахәу абарҭ аспортсменцәа ахьалахәу азыҳәан иахьӡхеит ажәларбжьаратә ҳәа аицлабра. Зегь раԥхьаӡа иргылан ҳбираҟ гылоуп. Уи даараӡа угәы шьҭызхуа усуп, ишәыдысныҳәалоит аҷкәынцәа зегьы. Москватәи аипподром хадаҿы имҩаԥысуаз аҽырыҩрақәа ирылахәын еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи 90 инареиҳаны аҽыҩқәа. Аԥсны ахьӡала иҩуаз, аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аҽқәа Конард Лорди Фаст Кьорли аԥшәымацәас ирымоуп Ахра Ашәбеи Василии Толстопятови. Иазгәаҭатәуп аҽыҩқәа руак Конард Лорд ҩышықәса инеиԥынкылан актәи аҭыԥ шааннакыло. Сынтәа уи аҽыҩ 2400 метра адистанциа 2 минуҭки 34 секунди рыла иахысит. Коннор Лорд выходит вперёд. Коннор Лорд возглавил скачку по финишной прямой. Коннор Лорд лидирует по финишной прямой. Даки отпал. Мистер Чаки вторым. Коннор Лорд лидирует, приближаясь к финишу. И выигрывает приз президента второй раз. Коннор Лорд, дубль. Аҽырыҩраҿы ҳара иҳамаз аԥсуаа ҳаҽқәа иалахәын ԥшьҽык, аҽқәа хәыҷык ичмазаҩхеит ҩба. Аҽырыҩра ахаазы иалахәын ҩ-ҽык. Актәи аҽы иҩуаз, ҵыԥх иаиааиз ҳара ҳҩыза, сынтәагьы ҳара ҳахьӡала ирҩуан. Аамышьҭахь зегь раҵкьыс ҳзыргәырӷьо ҳара иахьа, аҩбатәи аҽы, аԥсуа ииаӡаз убра иалахәын. Убри аԥсуа иҽы иагеит аҩбатәи аҭыԥ. Уи аҽы итәуп Ашәба Ахра иҽы. Абас ҳаибаргәырӷьаны ҳааит. Аԥсны аҽтәы спорт азы афедерациа аиҳабы Аслан Камлиа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит атәыла анапхгара ирзыҟарҵоз ҿлымҳаразы. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц зегь раԥхьа инаргыланы афедерациа анапхгареи аиааира агара алзыршази ирыдиныҳәалеит ари ахҭыс. Иара иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳреспублика аҽтәы спорт аҿы иаанарԥшуа алҵшәа бзиақәа удыргәырӷьартә ишыҟоу. Аԥсныҟа иааргаз ахраҿ аҵыԥх еиԥш сынтәагьы атәыла ахада иусбарҭаҿы иаанрыжьит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы адәахьы ихәаахәҭуа ауааԥсыра аҩныҵҟа аҭыԥқәа рзеихшаразы аусурақәа хацыркуп. Аха амҩаду иангыланы ихәаахәҭуа ирыдыргало аҭыԥқәа ргәы ԥхом. Аҟәа ақалақь ахадарахь ари азҵаара аӡбаразы изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан. Иахьа ашарԥазы Аҟәа ақалақь ахадара ахаҭарнакцәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәеи аџьармыкьа иаҭааит аҭагылазаашьа аҭыԥ ақәҵаразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашьыжьӡа асааҭ 5 рзы Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы ахәаахәҭыҩцәа еизо иалагоит. Ақыҭарақәа рҟынтәи иаауа анхацәа Раалыҵ, Гәлиа имҩаду аҿықәаҿы игылан аҭира рҽазыркуеит. Иара убригьы хәыбжала еидкылан изго рзы. Анхацәа ирҳәоит аџьармыкьа аҩныҵҟа аҭыԥқәа шрымам, иахьнеилакгьы ишаадмырбуа, уи аҿнаҵы аамҭа шрыцәцо. Нам места нету. Внутри заходим, говорят: «Это мой, это мой место». Уходите, куда пойдём, скажи. Мы оптом сдаём, мы не будем стоять. Аџьармыкьа анапхгара ирҳәоит, ас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуижьҭеи акыр шааҵуа. Изныкымкәа ари апроблема аӡбара рыҽшазыркхьоу, аха уи лыҵшәаданы ишааиуа. Ҳара абри аҭыԥқәа ари ҳамоу ҳзырҭәыр, иҳазнаган убри ҳзыргыла аҭыԥқәа. Нас иҵегь абна резервны иҟоу аҭыԥқәа ааҳартуеит ҳәа убарҭ ҳгәы иҭоуп. Абни аҭаҭынқәа хырҭиуа ашьҭахь убра убрагьы нас хәыҷык абас ҭыԥ хәыҷык ыҟоуп, убра убра ма акыр гылан егьин убри ҳазнагозар ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ашьыжь аалыҵ аҭиразы иааиз анхаҩы, агәаҭаҩ ҳәа изышьҭоу аџьармыкьа аусзуҩ иҭацәу аҭыԥқәа ирбаны дықәиргылартә алшара ыҟоуп, аха агәаҭаҩ анхацәа ирыдигало аҭыԥ аҿы аалыҵ аҭира уадаҩуп, аахәаҩ уиаҟара иҿархасҭам ҳәа иазыԥхьаӡаны иқәгылаӡом. Аԥхьаӡа ихәаданы иҳамоу аҭыԥқәа иҳамоу ҳарҭәып ҳәоуп. Уи аамышьҭахь нас даҽа ҭыԥқәак ҳзыԥшаауазар ҳәа. Поле чудес аҟынӡа ҳнеир, иаҳҭаху амаҭәақәа зҭиуа хәахь аҩбатәи аетаж иҭацәӡа иҳамоуп. Иахьагьы абарҭ ҳзықәнагозҭгьы, шәара ижәбо дара ҳара ҳаизыҟазаашьа абыржәы. Ҳазҵаара ықәҵуан. Аха ианаму амаҭәақәа убра ихәнаганы, Поле чудес аха убра абарҭ Урыстәыла автобусқәа неиуагьыуа аҳәынҭқарра ҳрацәажәаны, убра илбааны аҭыԥқәа рзыҟаҵаны, убра ихәаахәны ицо, Убас ҳалымшар, нас уаҳа сара ԥсыхәа уаҳагьы збом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы амҩаду иангылаз ихәаахәҭуаз ауааԥсыра иҭацәу аҭыԥқәа рахь инаргеит, аха урҭ араҟа аалыҵ аҭиразы иманшәалам ҳәа азырыԥхьаӡеит. Ари аҭыԥқәа ҭацәума? Аиеи, аиеи. Аиеи, абра шәааины шәгыла, ахҭыԥ ыҟоуп. Сыԥсы зехьынџьара иҭацәуп. Маҷхәма, нахьхьи, уаҩытәи сыдгылаӡам, нахьхьи иҭацәуп, ишәыргыла ауаа. Нахьхьи, арагь иҟоу ҭацәуп. Ауаа маҷхәма аҭыԥ убра итәоу зегьы абрантә ицаз роуп итәоу. Иахьа цалеит, абра дазҵаауазар абра сара всё равно сгыла, сынгыла, 30 мааҭ сшәароуп, 40 мааҭ сшәароуп. Иабантәи аазго, иахьа смоур, уаҵәы смоур, уаҵәашьҭахь смоур, аҩнынтә идәыгыланы иааганы аԥара сшәома? Иқәыргааит, нас, абарҭ зегь иашаӡам ҳәа ишыҟоу, абарҭ зегь иашаны иаазгьы абас иҟалаӡомызт. Уажәоума ари анырба? Иашоуп, ҵаҟа икажьуп, ҵаҟа изкаҳажьыр акәу, иԥшӡаӡа, зехьынџьаргьы убысоуп, Адлер унеиргьы усоуп, даҽа џьарагьы унеиргьы убысоуп ишыҟоу. Агәамила мыжь ыҟан. Зегьы рҟны ишыҟоу еиԥш, ихәхәаӡа, иԥшӡаӡа столк наргыланы, ҳкорзинкақәа ҳхы иҭарԥаны, ҵаҟа икажьны адым акәымкәа, иԥшӡаӡа, ицқьаӡа иҟаҳҵар, убраагьы ауп ахәаахәҭра, абраагьы ауп ахәаахәҭра. Убра иаҳку ахәа абраагьы анырк, ҳара ҳшыхәаахәҭоу еиԥш, каамеҭк ҟаҳҵаӡом, аха ҳара иаҳҵои даргьы ҟарҵоит. Изрымами, ирымоуп, икәаԥ-ҷаҷараӡа, даргьы ирымоуп, ҳаргьы ҳамоуп. Амна аџьыка лҭиуеит, аӡәы дыруп, ахы нырк аҵыхәа аанӡа ашыла лҭиуеит. Ашыла ахьоуагьы можно, абас метр на метр хҩык абри иакуеит. Абри зегьы еиҵыхны, кьыла-кьылак ашылақәа ԥсаны сыҟабҵар ауама, ауаагьы рыцҳами бара? Ишьақәгылеит убас еиԥш агәаанагара, амҩаҿықәа рҿы ухәаахәҭуазар аалыҵ ирласны иаархәоит ҳәа. Убри аан аҭиҩцәа уиаҟара иазхәыцӡом раалыҵ ҵаҟа иқәыргылан иахьырҭиуа ахаҭабзиара акырӡа ишыланарҟәуа. Аџьармыкьа аҩныҵҟа ихәаахәҭуа ракәзар, адәахьы ихәаахәҭуа ҳара иаҳԥырхагоуп, иаҳҭиуа аалыҵ ахә ланарҟәуеит ҳәа рҳәоит. Дара ргәаанагарала, адәахьы игылоу агәадаҩцәа аҩныҵҟа ирыдыргало аҭыԥқәа раҭәаршьаӡом. Иаҳа еиӷьуп аҩныҵҟа иҩналар, даргьы хәаахәҭуеит, ҳаргьы ҳхәаахәҭуеит. Ара иҩнатәаны аӡәгьы днеиӡом аҩныҵҟа. Зегьы-зегьы абра ашәқәа абра иқәыжьны, ашә шәҭахума, зегьы ишәҭаху, ахш шәҭахума, абра илықәыжьны, зегьы-зегьы. Ҳҿы ахәа ыҟаӡам. Ара иаҳа рыхәқәагьы цәгьоуп, аха ара иаархәоит иаҳа, ақыҭауаа тәоуп ҳәа иргоуп. Аҟәа ақалақь ахадара аекономикатә ҟәша аспециалист хада Дмитри Колбаиа иҳәеит, ари азҵаара мышкала ишузымыӡбо, лассы-лассы ишымҩаԥгахало ареидқәа, амҩа аҿықәаҿы заалыҵ цәырызго ахәаахәҭра азин шрырымҭо. Улица Гулия не предназначена для торговли, поэтому у нас было совещание, присутствовали санэпидемстанции, присутствовали с УВД, с МВД. Мы решили совместно делать рейдовые мероприятия, чтобы очистить проезжую часть. Там антисанитария, там не разрешено продавать сырная продукция, молочная продукция, пыльно, поэтому всем места дали внутри, на территории рынка. Сырников и молочную продукцию поднимать на второй этаж. Это одним днём не решить, это будет мероприятие и сегодня, это будет мероприятие завтра, то есть на протяжении там определённого времени, чтобы люди, те граждане, кто продает сельскохозяйственную продукцию, своей продукцией, чтобы они привыкли, что будут продавать они впредь внутри. Гәлиа имҩаду аҿы шьыжьнаҵы ауааԥсыра ахәаахәҭра иаламгарц азы есыҽны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амашьына адыргыланы аамҭала ирҷаԥшьалоит, аха ари аҭагылазаашьа ахьынӡаԥсаххо аҳәара уадаҩуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәахьара шәарамза 11 рзы ҽынла асааҭ 3 рзеиԥш Гагра ақалақь абылра аҽацәыхьчаратә хәҭа аимадаратә ҭыԥ ахь адырра роуеит Агьеԥсҭа ашьха ашьапаҿы амцакра шыҟалаз азы. Аҭыԥ ахь идәықәлеит абылра аҽацәыхьчаратә машьынақәа хԥа. 15-ҩык ауаа рыцныҳәа аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Ԥыҭрак ашьҭахь амца арцәара иалахәыз аиқәырхаҩцәа рхыԥхьаӡара иацҵан. Амца иамҽханакит 7 гектарк рҟынӡа аҵакыра. Аспециалистцәа ишазгәарҭаз ала, иҩахьоу аԥса амахәқәа рырцәара даара иуадаҩуп. Уи адагьы амца иамҽханакит атехника ҷыда анеира ахьыуадаҩыз аҭыԥқәа. Ари аҭагылазаашьа иаҳагьы иарцәгьеит аиқәырхаҩцәа русура. Ашьыжьымҭан амца ырцәон, аха ҭыԥқәак рҿы еиҭах ихәыцхьон. Ҳазну аамҭазы абылра ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иҷаԥшьоит аиқәырхаҩцәа. Ааигәа-сигәа иҟоу аиланхарҭатә ҭыԥқәа рзы шәарҭара ыҟам, амцакра амзызқәа макьана ишьақәыргылам. Фазиль Искандер икультура аԥшьбатәи жәларбжьаратәи афестиваль ауаҩы игыларҭа иазкыз абрифинг мҩаԥысит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрраҿы. Аԥсны афестиваль аус ауеит арашәарамза 13 инаркны 15-нӡа. Сынтәатәи афестиваль апрограмма ҵыԥхтәи злеиԥшым рацәоуп, убас иуҳәозар, иалагалоуп аԥхьарбара ҿыцқәа ҩба. Урҭ руак мҩаԥысуеит афестиваль аартра ахьалыршахо Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы рашәарамза 13-14 рзы. Ахәылбыҽха 19 сааҭ рзы араҟа ахәаԥшцәа идырбахоит Урыстәылантәи аԥхьара змоу арежиссиор ақәыргылаҩ Искандер Сакаев ашәҟәыҩҩы иҩымҭа «Широколобый» иалхны иҟаиҵаз ақәыргыламҭа. Я сначала хотел снимать фильм, потому что на тот момент я учился во ВГИКе. Потом я хотел сделать анимационное кино. Потом в итоге у меня точно сформировалось ощущение, что это должен быть спектакль с живыми людьми. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны аҩбатәи аԥхьарба мҩаԥысуеит аҵыхәтәантәи амш азы Аԥсуа драматә театр азал маҷ аҿы 18 сааҭ рзы. Ахәаԥшцәа идырбахоит зметраж кьаҿу анимациатә фильм. Ҿыцны иӡыргахо ашәҟәыҩҩы иҩымҭа аҷкәыни аибашьреи иалхны иҟаҵоу афильм арежиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Афестиваль зеиҿкаау, иаҭаауа асасцәа зегьы рзоуп. Убри аҟнытә даара иаҳҭахуп афестиваль иҭагӡаны имҩаԥысуа акультуратә хҭысқәа ауаа рхы аладырхәырц, аҿар, иҟоуп ахәыҷқәа рзы 14, ииун 14 рзы аҿар рыҩны имҩаԥысуа, иҟоуп апремиерақәа ҩ-театрк рҿы. Сгәы иаанагоит, атеатр, акультура, алитература Искандер бзиа дызбо изы арҭ ахҭысқәа даара аинтерес рызцәырнагоит. Рашәара 14 ашьыжь асааҭ 11 рзы ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнаҿы ишаԥу еиԥш еиҿыркаауеит ахәыҷқәа рыбжьара асахьаҭыхразы аицлабра. Аҳа иалху аӡы хаа захьӡу аицлабра еизнагоит ахәыҷтәы аҿыханҵатә школ Аинареи ашкол Алашареи рааӡамҭацәа. Убасгьы ақәыԥшцәа рыҩнаҟны еиҿкаау аҿыханҵатә секциа иалоу ахәыҷқәагьы рхы аладырхәуеит. Иара убас аҿар рыҩны имҩаԥысуеит алитературатә екскурсиа, Искандер и Гагра ҳәа захьӡу аӡыргара. Ари аекскурсиа аус адырулеит Сариа Нанба, Мадина Чкотуа, аҩбатәи екскурсиоуп, актәи мҩаԥысит ҵыԥх, Чик иныҟәарақәа ҳәа захьӡыз аекскурсиа. Ари алитературатә екскурсиа даара аҵак ду амоуп, еилкаам атуристтә культуратә маршрутқәа Аԥсны раԥҵаразы. Абас еиԥш иҟоу аналогқәа иҟоуп Урыстәыла, иҟоуп Достоевски имаршрут, иҟоуп егьырҭ ашәҟәыҩҩы дуцәа рмаршрутқәа. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, абри астолгьежьы уаҟа имҩаԥысуаз зхы алазырхәо зегьы ироут ҳәа аинформациа, шаҟа, иарбан ԥеиԥшу абарҭ аекскурсиақәа Аԥсны ирымоу. Фазиль Искандер изку аԥшьбатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль «Ауаҩы игыларҭа» Аԥсны имҩаԥысуеит акыр шықәса. Раԥхьаӡа акәын имҩаԥган 2015 шықәсазы ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иԥсы анҭаз. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи икультуратә фонди еицымҩаԥыргоит афестиваль. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ирыцҵоуп аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа идҵа инақәыршәаны арыцқьара ирыцҵоуп Ахьӡ-аԥша апарк акәша-мыкәша. Араҟа ҳаскьын бааԥсы ыҵхуп, агәам ықәгоуп, убас ашьаҟа мҩаҿыцқәа ршәра иаҿуп. Арыцқьарақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра аиҭоит аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Зураб Маршьан. Адҵа ҳаиҭеит аԥыза-министр, ҵас идиҵеит, абри ҳаҷкәынцәа ахьжу апарк иԥшӡаны ибзианы иҟаларц. Уажәы ари ҳалгар, Баграт Шьынқәба ипарк, убригь ҳалагоит уажәы. Абри, убрагь иԥшӡаны иҟалароуп, избанзар уи уаҩ дууп, ҳәарас иаҭахузеи, Баграт Шьынқәба ҳаргьы ҳарԥшӡоит, иара ихыԥшра ахьынӡаду, ахьынӡаҟоу ҳара азин ҳанаҭоит, убыс иԥшӡаны иҟаҳҵарц азыҳәан. Убрагь афилармониаҿгьы убыс иаҿуп аҟаҵара, ашәра иаҿуп зехьынџьара. Ҳара ари асабша мҽыша шәахьа иааӡам, ҳара аамҭа даҳауа, абас еиҿкааны аусутәқәа мҩаԥаагоит. Абас еиԥш ишыҟало, рызынтәык Аԥсны иҟоу зегьы абас иалагар, ҳақалақьгьы, ҳраионгьы, ҳаԥсныгьы иԥшӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра адырра ҟанаҵоит Аԥсны амармалташьтә ԥты анырҵәара иазку ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы ареспублика араионқәа зегьы рҟны араионқәа рқыҭанхамҩа аусбарҭақәа рхылаԥшрала хәыда-ԥсада ауааԥсыра ишрызшахо аԥты нзырҵәо ахәшә. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра ахәшәқәа роур алшоит ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаақәа рыхьчара амаҵзура ахылаԥшрала афитосанитартә хархәагақәа ахьрырҭо аҭыԥқәа. Аҟәа ақалақь амуниципалтә усбарҭа асанитартә-епидемиологиатә станциа, Алла Беляева аҭел 226, 10, 46. Гагра араион ақыҭанхамҩа аҟәша, араион ахадараҿ, Геворг Гараниан аҭел 991, 66, 75. Гәдоуҭа араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Иури Кәарцхиа аҭел 770, 40, 87. Аҟәа араион ақыҭанхамҩа аҟәша, араион ахадараҿ, Дамеи Ҭыжәба аҭел 994, 491, 05. Гәылрыԥшьтәи араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Рафик Григориан аҭел 770, 68, 78. Очамчыра араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Ешсоу Гәыргәлиа аҭел 927, 28, 35. Давид Ашәба аҭел 771, 03, 97. Тҟәарчал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿы, Амиран Џьынџьал аҭел 993, 51, 02. Гал араион ақыҭанхамҩа аусбарҭа, араион ахадараҿ, Ҭамаз Ҵәыџьба аҭел 770, 16, 86. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба дырԥылеит Лондонынтә ихынҳәыз Аԥсны еизгоу ашьапылампыл асыҩцәа ркоманда. Амилаҭтә команда алахәын КОНИФА версиала адунеи ачемпионат. Уаҟа ажәбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Баграт Хәытаба иазгәеиҭеит ас еиԥш атурнир аҽалархәра ҳара ҳзы аҵак ду шамоу. Ашьапылампыл асыҩцәа ирҳәеит ачемпионат аҟны ирылшоз зегь шыҟарҵаз, агәыӷра рымоуп ироуз аԥышәа аԥхьаҟа рхы иадырхәап ҳәа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз ашьапылампыл асыҩцәа ирыхҵан Аԥсны ашьапылампыл азы аспорт азҟази ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟази ҳәа ахьӡқәа. Аԥсны еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ Беслан Аџьынџьал ихҵоуп ашьапылампыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба дызлахәу апресс-конференциа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит уахынла 16-21, ҽынла 28-33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп.